XP Pen Decovan S Drawing Tablet. Apakah produk ini memang sebagus yang dirumorkan? Mari kita langsung cek produknya. Oke guys, kembali lagi di channel saya. Dan saya barusan membeli XP Pen Decovan S. Jadi ini rencananya mau dipakai buat kalau nge-zoom bisa dipakai ini. Dan kalau misalnya belajar mau nyakar-nyakar kan juga lumayan hemat kertas. Nah, langsung aja unboxing sama-sama gimana sih produk dari XP Pen yang ini. Nah, oke, jadi ini dia produknya guys. Sudah kita buka segelnya. Jadi pertama-tama kita langsung disambut oleh pen tabnya. Pen tab XP Pen-nya ini begitu kita buka langsung kita diperlihatkan pen tabnya. Ini saya singkirkan dulu. Nah, kemudian kita juga mendapatkan satu set ya di plastik gini. Ada kartu garansi, pennya sama kabel charging, sama ada juga pen nibs. Oke, jadi ini kabelnya. Jadi kalian bisa lihat satu ujungnya itu Type C ya. Type C-nya itu 90 derajat, bagus. Jadi kita kalau colok ke pen tabnya itu kan nggak keganggu ya. Satunya lagi USB A, USB biasa untuk dicolok ke laptop atau PC kalian. Selanjutnya ini ada pennya. Oke, jadi pennya itu kalau dipegang ya kurang lebih seperti inilah guys. Bahannya ini masih terbuat dari plastik semua. Nggak ada grip karet juga ya. Jadi bagian tempat kalian memegangnya ini nanti plastik juga. Kemudian selanjutnya itu ada pen nib. Jadi ini buat ujungnya si pen ini guys. Jadi kalau misalnya kalian makainya udah lama, nanti kan habis nih nibnya nih. Nah, ini kalian dapat pen nib ini ada 10 biji. Nah, jadi pada soal ini kan dituliskan bahwa 1 plus 2 plus 3 dan seterusnya sampai 104 per 3 plus 4 plus 5 plus terus sampai 106 sama dengan upper B. Nah, jadi cara pertama itu kita jadikan kalau rumus untuk SN itu kan sama dengan suku awal berarti A0 ditambah suku akhir itu AN dibagi 2 dikali banyaknya suku yaitu N. Nah, berarti untuk mengevaluasi soal ini kita bisa memiliki dua cara.